Nay. Nay. Kaway ka, kaway ka. Dali, pindot, pindot. Tay, kaway ka. Binibidyo ko. Kaway, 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 kaway. Si Andy. Lalagay ko sa Facebook. Dalihan mo, dalihan mo. Si Pogi, oh. Si Pogi, oh. Pogi, kaway ka, kaway ka. Tatay, kaway, kaway. Tay, dito. Kaway ka, kaway. Lalagay ko sa Facebook. Kaya ka. Dali, pindot, pindot, pindot. Ayan, nanalo ba? Nanalo. Ay, wala. Sayang. Okay, hindi kaway. Papakita ko dun, makikita sa Facebook. Kaway. Wow. Nanay. Nay. Kaway. Nanalo siya. Gusto rin sa papakita natin.